Masih kéto. Banyak demen orang nyama, yén suba orang nyama. Oh. Ya. Kurenan yang nyama, apa nyama, si penawar. Nah, kéné nyan beli. Pang da cara ngesot pupuké sing kinyukang beli apa belum. Né jani pang tatas, tiang akan. Pang beli nawang, tuang asih ipan. Ida beli tiangé Paman Werda. Daweg kawéntenan jagat silang jana. Sarén kangin katekaning sarén pang. Tuh karecep man pusuké ané uling di Serengga Pura. Tur maning ditu, ida makadi Ida Betara Lingsir, kéto masih di sarén pang. Katekaning di sarén pang. Aran beli kelawan tiang, oleh nyelametang. Yén kéto cara buka raosan nu, anu inget tekén tuang asih ipan. Kéwala netes saja tiang. Buat ditekan utawi sapunika. Cara adané buka tiang, kepeditan, mit kabeh pada bulan itu ada di sana. Oh, kita di samping. Ida Radén Sasmara, betul. Suwun maning. Ada lantas petakon tiang. Bila beli kepunika ya nyelametin puteran Ida, Ida berwakung di sana. Kelawaning puteran Ida ni, ane Wireh kerejep ban mesakin akasa. Dijo. Sido. Nah, ané jani, beli lakar pulang apa? Masih apa ngapang itu? Oh, nah, ngapang itu nama? Yang dari tayang. Duh, perlu jaga. Séda lah, kasih berlaku. Anu, lametan. Itu waktu di Puri Sareng. Tahu? Di Puri Sareng kami lah. Itu waktu misteri. Ada kami itu waktu. Jadi, ngajak tengah lamas. Ari-ari, di Subang tekan di tengah lamas. Apa nangis Ida Dua Agung? Oh, Ida Dua Agung. Yang punya kayu ini bertanda. Oh, pengangin busana ini ane abang. Sakéwala yén kadén. Dadi mara jagi-jagi beli. Ida Dua Agung Putra suba sing ada. Kayang ketuk busanané masih sunu. Yén mirip kasareng macan suba sing ada. Pengangin abang bangunan lantas. Ida Dua Agung Istri lantas. Penyamang. Lantas saja panak beliné Yayu Sekar. Dong anaké istriné tuah itu. Ratu. Sayu bakti, Wan. Tuané yén kenaoné yang dari mana? Iya, pematiané sami. Yéné ngantos mangkin menawi sampun titah Ida Sang Hyang Palangka. Menawi Ida Sang mangkin karo padang Iki watas. Pinaka paneladan di jagat. Wah, yén kéto, yén mula putran, putran Ida Dwagung. Palungguh Ratu wantah putrané ring sareng. Sareng. Nah, Paman. Nédong pisan gelah kéné, Paman. Niki boya nénten sios wantah. Kawéntenan Ida Dwagung wantah. Nah. Jalan-jalan kemudian berlausan. Oké, Ratu. Adi kawéntenan Ida Dwagung Putra nénten masih titiang. Kasarengin antuk Ida Dwagung. Menawi sampun sué lesu. Mangkin dumun, Gusti Patih. Tiang ida pertimbangan, ya. Kami aturin tidak tadi, Ida Mangda Umasaka. Nah, kami dapat adi linggih Ida Mangda. Nggih, durus. Durus, aku pada durus. Apa-apa dia suruh paman ngangketin gelah, bukan gelah. Apan gelah sué-sué, makelo gelah lesu, jani gelah kesayangan. Kang anak coba, Dwagung Istri dalam Hei! Kénkén kadi rasa buka akasané kadi béni muéka. Remrem di kanjang. Pucet kadi kuda kirangan. Saja. Saja. Nah, tiang mara suud mablanja. Paman Anom, kita masih parekan. Ada yang gelah membagi cinta, ya. Ada. Ternyata. Aduh, edan. Yan iraga setia, tapi di dia ternyata laki meli celana baru. Aja make up aja, make up. Kendangnya bangunan aneh gitu, lu. Yo, niki, yo. Niki anggo sami kok kira ragane, aku jago. Engké. Sing dadi muluk-muluk, ampun, aku kéto orang. Nah, orang apa jani apa né tepuk? Sing malu, aduh, aduh. Sing malu, aduh, aduh. Nomor dua. Ada, ada. Ada, ada. Ada, ada. Ada, ada. Celana sakit tau pesu. Mapan driki puriné mawasta jagat siliang celana. Nyén ngelah celana nika, Paman? Wénten, Ratu. Anak bagus. Anak bagus. Linggih. Oh, ngetrut. Menyang mesuk lah jani. Sakit. Tahu.